Bwriad adladu profiad ydy cynnig profiad gwaith a cefnogaeth amhrisiadwy i bobl ifanc sy'n cychwyn gyrfa y maes adladwaith. Mae'r cynllun yn cynnig profiad gwaith o 5 wsos gyda cartrefi Cymedl Gwynedd dros yr haf, yn ogystal â bwysariaeth i unrhyw un sy'n mynd ymlaen i ddatblygu'r addysgol pellach wedi cwblhau'r cynllun. Gyda ffocws clir ar adeiladwaith, rydyn ni'n cydweithio efo adran adeiladwaith Coleg Menai gan recriwtio o bŵl myfyrwyr ail flwyddyn y diploma mewn adeiladwaith ar amgylchedd adeiladu. Gwahoddir ffurflenni cais gan fyfyrwyr gyda cyfweliadau'n cael eu cynnal wedyn i recriwtio ar niferoedd terfynol. Yn y gorffennol, rydym wedi recriwtio fyny at 4 myfyriwr llwyddiannus, ond gall hyn newid yn flynyddol. Rydyn ni'n anelu roi gymaint o brofiad ymarferol a phosib i'r myfyrwyr allan ar ein sefleoedd gwaith. Rhoddir y tasgau i'r myfyrwyr fel datblygu dyluniadau ar CAD, ymgynghori gyda'n tenantiaid ar y dyluniad, rhoi gwaith allan i dendyr yn ogystal â gwerthuso'r tendra. Mae hyn oll gyda'r bwriad i roi profiad ymarferol i'n myfyrwyr sydd o werth iddynt ac yn berthnasol i'w cwrs ac y maes mwyn gallu datblygu ymhellach yn y maes adeiladwaith.